Hello, yawng ngwi pyaw nga u ga, dai ni gaw ndai anhte Gat Shang Yang kaw nga ai hpung masha ni na, hkauna de sa ai, sa kawa nna, masum ai mungdan daw kaw mung ngai mung, n chyoi ding chyi mi dan dawng rai na e, hkan apa nang ai hku re. Ndai mungdan daw ai, aman agan dan daw ai hku re. Chyeju kaba sai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni gaw ndai Gat Shang Yang 18 mai mare kaw nga ai, dai nawku hpung masha ni na, hkauna de, dai ni gaw, shanhte mungdan ai kaw sa, sa ai, sa chyai ai, sa karum let, kachyi kajaw mahkyit mahkut di, dan ai ni dan di, lawm chyai ai hku rai nga. Teng gaw, dai ni ndai hkauna pa kaw du ai shaloi, mungdan daw ai ten hta e, mungga langai mi hpe hkam la lu ai, teng gaw, ndai mungga hpe, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai, sakse hkam mayu ai. Teng gaw, Yesu gaw dai ni mi na aten hta, shawa masha hpe mu ai shaloi, hpa rai ta nga hte, shawa masha ni hpe mu na shi gaw yu matsan dum ai. Teng gaw, Yesu gaw dai shawa masha ni hpe yu na matsan dum ai ngu shaloi, hpa majaw matsan dum ai ta ngu shaloi, shawa masha ni wa, dai ni grai hkauna pa kaw mam myin taw ai zawn, yawng gaw myin krawp ma wa, dan la na masha hpe la taw nga ai, nga mabyin hpe anhte Chyum laika kaw mu lu ai. Chyum daw langai hpe hti mayu ai. Mahte laika daw kaba 9, kaji 36 kaw na 38 du hkra hpe hti mayu ai. Dai shawa hpawng ni hpe mu jang, shi shanhte hpe matsan dum mu ai, kaning rai nme law, shanhte gaw sagu rem ai wa n nga ai majaw, ru tsang hkrum ai hte bra mat wa ai sagu ni hte bung nga ai. Dai rai nna, shi a sape ni hpe shi tsun mu ai gaw, nmut shang shara law law nga ai, amu galaw na ni mahtang n law ma ai. Dai majaw, dai ma madu gaw shi a nmut hta amu galaw na masha shaga shangun dat ya u ga, hpyi nga mu, ngu wu ai. Dai gaw, ndai Chyum laika hta, ndai mungga hta yu shaloi, dai ni mungkan kaw e mat ai sagu ni mat ai wenyi ni law law nga ai, mungga hpang gara taw ai wenyi ni law law nga ai ngu hpe, dai ni ndai mungga hta mu. Ndai mungkan gaw da, mat ai wenyi ni, Karai Kasang a mungga hpe hpang gara taw ai wenyi ni law law nga ai. Hkauna pa gaw mam myin taw ai zawn, nmut ta na mam myin taw ai zawn, grai rai na, la dingda nga ai. Ndai hkauna pa kaw na mam myin taw shaloi, madu hpa baw la ta ngu shaloi, ndai hpe dan la na masha hpe la ai. Dai gaw, nang a mungga gaw anhte yu shaloi hpa baw mu lu ta nga shaloi, ndai masha law law wa gaw mat ai sagu ni zawn, shanhte gaw da, sagu rem ai wa n nga ai majaw, ru tsang hkrum ai hte bra mat ai sagu ni hte bung ai. Shanhte ru tsang nga ai. Htani htana htawm hpang pat de, lani mi htawm hpang pat ngu du wa ai shaloi, anhte gara hku asak hkrung na kaning rai na ngu hpe, shanhte mungkan masha law law gaw, mat ai wenyi law law gaw ru tsang taw nga ai, shanhte myit hkri lit li taw nga ai. Hpa majaw ta nga shaloi, sagu rem ai wa n nga ai majaw re. Dai rai majaw gaw, mungga hta hpa tsun ai ta nga shaloi, nmut shang shara law law nga ai, amu galaw ai ni mahtang n law nga ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte bungli grai galaw ra ai. Dai ni anhte mat ai wenyi hkye ai magam bungli hpe anhte grai galaw ra ai. Hpa na yin yang, dai ni nmut shang shara law law nga ai, bungli galaw ni mahtang n law taw, dai ni kabu gara shiga mungga tsun ai, mungga gat hkai ai ni mahtang n law taw nga ai. Dai ni ndai mat ai wenyi ni hpe lakawn la na masha mahtang n law taw nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte dai ni jahtum nhtoi du wa sai, Yesu bai du wa na grai ni sai, anhte majoi mi n mau taw saga, nmut shang shara law law nga, anhte dan la na chyu rai sai. Dai majaw dan la ra ai shara law law nga ai hta, anhte ni mung lawan dik ai hku na, ndai shara la na anhte mat ai wenyi law law hpe anhte lakawn la ga, ngu na n-gun jaw. Dai rai majaw gaw, dai ni dai masha law law wa, dai ni nmut shang shara grai nga taw ai, dai makau grup yin hta grai nga taw ai, anhte makau grup yin hta mat ai wenyi law law nga ai, ndai ni hpe anhte Karai Kasang a mungga jaw na, Karai Kasang hte jahkrum ya na, mat ai wenyi hpe anhte hkye la na aten, anhte grai ni sai. Dai rai majaw, anhte yawng nga ga de, majoi mi aten n shalai kau saga, dai ni mam myin taw nga sai, mat ai wenyi law law, dai ni mungga hpang gara taw nga ai, dai mat ai wenyi law law hpe anhte Karai Kasang a mungga hte lawan anhte dan la ga, kahkyin la ga, anhte shu la mu la ga, ngu na, dai ni Karai Kasang a mungga kadun ni hte rau, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman let chyeju jaw nga u ga law.